ਸਵਾਗਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜੀ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ ਆਪ ਸਭ ਦਾ ਅੱਜ ਦੇ ਇਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਸਾਥ ਦੇਣਗੇ ਸੰਦੀਪ ਕੌਰ ਧਾਲੀਵਾਲ ਜੀ ਤੇ ਗੱਲਬਾਤ ਚੱਲੇਗੀ ਕਿ ਹਾਲ ਹੀ ਵਿੱਚ ਇਹ 33 ਦਿਨ ਲਾ ਕੇ ਪੂਰੇ ਕੈਨੇਡਾ ਭਰ ਦਾ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰਕੇ ਆਏ ਨੇ, ਯਾਨੀ ਕਿ ਕੈਨੇਡਾ ਦਾ ਟੂਰ ਕਰਕੇ ਆਏ ਨੇ। ਇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਵੱਖਰੀ ਵੱਖਰੀ ਥਾਵਾਂ ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਜੋ ਕੁਝ ਆਬਜ਼ਰਵ ਕੀਤਾ, ਕੀ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਐਕਸਪੀਰੀਐਂਸਿਸ ਨੇ ਤੇ ਕੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਰਿਕਮੈਂਡੇਸ਼ਨਸ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਜਾਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਆਓ ਇਸ ਬਾਰੇ ਕੁਝ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਸੰਦੀਪ ਕੌਰ ਜੀ ਨਾਲ। ਹਾਂਜੀ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਸੋ ਫਸਟ ਆਫ ਆਲ ਜੀ ਕੰਗ੍ਰੈਚੁਲੇਸ਼ਨਸ, ਤੁਸੀਂ 33 ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਰਾ ਕੈਨੇਡਾ ਕਵਰ ਕਰਕੇ ਆਏ ਹੈਗੇ ਹੋ। ਸੋ ਇਹ ਕਿਵੇਂ ਆਈਡੀਆ ਆਇਆ ਤੁਹਾਡੇ ਮਨ 'ਚ, ਕਿਵੇਂ ਆਇਆ? ਹਾਂਜੀ, ਮੇਰੇ ਮਾਮਾ ਜੀ ਛੋਟੇ ਹੁੰਦੇ ਕਹਿੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀਗੇ ਕਿ ਲੈਟਸ ਗੋ ਕੈਨੇਡਾ ਦਾ ਟੂਰ ਕਰਕੇ ਆਈਏ। ਐਂਡ ਉਸ ਟਾਈਮ ਤੇ ਜੀ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਵਿੱਚ ਆ ਗਏ, ਵਰਕ ਕਲਾਸਿਸ ਆ ਗਈਆਂ। ਐਂਡ ਸੋ ਮੇਰੇ ਹਸਬੈਂਡ ਐਂਡ ਆਈ ਅਸੀਂ ਡਿਸਾਈਡ ਕੀਤਾ ਸੀਗਾ 2013 ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿ ਅਸੀਂ 1 ਮਹੀਨਾ ਹੁਣ ਆਫ ਕਰ ਲੈਣਾ। ਅਸੀਂ ਦੋਵੇਂ ਲਾਇਰਸ ਹੈਗੇ ਆ, ਸੋ ਅਸੀਂ ਉਸ ਟਾਈਮ ਤੇ ਮਈ 2016 ਦਾ ਟਾਈਮ ਬੁੱਕ ਆਫ ਕਰ ਲਿਆ। ਬਿਕਾਜ਼ ਅਸੀਂ ਵੀ ਮੰਗਦੇ ਆ ਕੈਨੇਡਾ ਦੇਖਣ ਵਾਸਤੇ, ਐਂਡ ਅਸੀਂ ਮੰਗਦੇ ਸੀਗੇ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜੀ ਇਹ ਲਾਈਫ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਮਿਲ ਜਾਣੀ ਆ, ਇਟਸ ਸੈਕੰਡ ਟੂ ਨਨ। ਦੈਟਸ ਗ੍ਰੇਟ। ਐਂਡ ਤੁਸੀਂ ਡਰਾਈਵ ਕੀਤਾ ਸਾਰੇ? ਹਾਂਜੀ, ਸੋ ਆਰਵੀ ਅਸੀਂ ਰੈਂਟ ਕੀਤੀ। ਉਸ ਦੇ ਵਿੱਚ 6 ਸੀਟਰ ਸੀਗੀ, ਸੋ 6 ਮੰਜੇ ਸੀਗੇ, ਐਂਡ 30 ਫੀਟ ਲੌਂਗ, ਸੋ ਯੂ نو ਕਾਫੀ ਵੱਡੀ ਵਹੀਕਲ ਸੀਗੀ। ਐਂਡ ਅਸੀਂ ਉਸ vehicle we went all the way to the most eastern point of North America, which is Cape Spear, and all the way back home, so 17,000 kilometers. wow so ਕੀ ਤੁਸੀਂ ਆਬਜ਼ਰਵ ਕੀਤਾ ਜੋ ਸੀ ਕੈਨੇਡਾ ਬੜਾ ਡਾਈਵਰਸ ਹੈਗਾ, ਇਟਸ ਅ ਵੈਰੀ ਬਿਗ ਕੰਟਰੀ, ਹਰ ਥਾਂ ਦਾ ਇੱਕ ਵੱਖਰੀ ਹੀ ਇੰਪੋਰਟੈਂਸ ਹੈਗੀ ਹੈ, ਵੱਖਰਾ ਉੱਥੋਂ ਦਾ ਇੱਕ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਕਲਚਰ ਜਿਵੇਂ ਕਹਾਂ ਤਾਂ ਵੱਖਰਾ ਹੈ, ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਸੋਚ ਵੱਖਰੀ ਹੈਗੀ ਹੈ। ਸੋ ਤੁਸੀਂ ਕਿੱਥੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ? ਫਾਰ ਈਸਟ ਜਿਹੜਾ ਸੀ ਤੁਹਾਡਾ ਪੁਆਇੰਟ, ਕਿੱਥੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ? ਐਂਡ ਆਈ ਵੁੱਡ ਲਾਈਕ ਕਿ ਜਿਵੇਂ ਜਿਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਇੱਧਰ ਵੈਸਟ ਨੂੰ ਆਉਂਦੇ ਰਹੇ, ਕੀ ਤੁਹਾਡੇ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ? ਹਾਂਜੀ, ਸੋ ਅਸੀਂ ਐਕਚੁਅਲੀ ਮੋਸਟ ਬੰਦੇ ਜੋ ਕੈਨੇਡਾ ਡਰਾਈਵ ਕਰਦੇ ਈਦਰ ਦੇ ਫਲਾਈ ਟੂ ਨਿਊਫਨਲੈਂਡ ਐਂਡ ਦੈਨ ਦੇ ਡਰਾਈਵ ਬੈਕ, ਔਰ ਦੇ ਡਰਾਈਵ ਫਰਮ ਹੇਅਰ ਟੂ ਨਿਊਫਨਲੈਂਡ ਐਂਡ ਦੈਨ ਫਲਾਈ ਬੈਕ। ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਇੱਦਾਂ ਕੀਤਾ, ਅਸੀਂ ਪੂਰੀ ਸਰਕਲ ਕੀਤੀ ਹੈਗੀ ਹੈ। ਸੋ ਅਸੀਂ ਵੈਂਕੂਵਰ ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਅਮਰੀਕਾ ਥਾਣੀ ਗਏ ਹੈਗੇ ਹਾਈਵੇ 90 ਲੈ ਕੇ। ਉਹ 5 ਦਿਨ ਲੱਗੇ ਸਾਨੂੰ ਕੈਨੇਡਾ ਪਹੁੰਚਣ ਵਾਸਤੇ ਨਾਇਆਗਰਾ ਫਾਲਸ ਦੇ ਕੋਲ। ਐਂਡ I can tell you Toronto and Surrey is very similar. Okay ji, apni jere houses are similar, people are similar, apni dynamics, financial dynamics are very similar. ਪਰ ਜਿਹੜੀ ਆਪਣੀ ਈਸਟ ਕੋਸਟ ਹੈਗੀ ਹੈ, ਸੋ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਸੀਂ ਟੋਰਾਂਟੋ ਛੱਡ ਕੇ ਅਸੀਂ ਗਏ ਆਲ ਦ ਵੇ ਟੂ ਸੇਂਟ ਜੌਨਸ ਨਿਊਫਨਲੈਂਡ। ਉਹ ਸਾਨੂੰ 5 ਦਿਨ ਲੱਗੇ ਆ ਉੱਥੇ ਪਹੁੰਚਣ ਵਾਸਤੇ। ਅਸੀਂ ਵਿੱਚ ਘੁੰਮੇ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ ਉਸ ਟਾਈਮ ਤੇ, ਇਟ ਵਾਸ ਸਟ੍ਰੇਟ ਡਰਾਈਵ। ਸੋ ਐਵਰੀ ਡੇ ਅਸੀਂ ਡੇ ਟਾਈਮ ਡਰਾਈਵਿੰਗ ਕੀਤੀ ਆ, ਸੋ 10 ਆਵਰਸ ਅ ਡੇ। ਅਸੀਂ ਸਵੇਰ ਨੂੰ 6 ਵਜੇ ਉੱਠਦੇ ਸੀਗੇ, 8 o'clock ਨਿਕਲ ਜਾਣਾ, ਐਂਡ ਦੈਨ ਅਸੀਂ ਸ਼ਾਮੀ 6 ਵਜੇ ਤੱਕ ਗੱਡੀ ਚਲਾਉਣੀ। ਐਂਡ ਦੈਨ ਆਰਵੀ ਪਾਰਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੈਂਟ ਕੀਤੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ ਸਪੌਟ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਆਪਣੀ ਰੋਟੀ ਸਭ ਕੁਝ ਆਪੇ ਘਰ ਬਣਾਉਣਾ, ਬਿਕਾਜ਼ ਲੰਚ ਟਾਈਮ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਬਾਹਰ ਹੀ ਕਰਦੇ ਸੀਗੇ, ਪਰ ਜਿਹੜਾ ਡਿਨਰ ਸੀਗਾ ਐਂਡ ਬ੍ਰੈਕਫਾਸਟ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਆਰਵੀ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਘਰ ਹੁੰਦਾ ਬੇਸਿਕਲੀ, ਬੱਚੇ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀਗੇ ਹੋਮ ਔਨ ਵੀਲਸ, ਰਾਈਟ, ਸੋ ਕੋਂਡੋ। ਐਂਡ ਦੈਨ ਅਸੀਂ ਸੇਂਟ ਜੌਨਸ ਗਏ। St. John's is second to, ਮੇਰੇ opinion ਦੇ ਵਿੱਚ, second most beautiful place in Canada. ਆਪਾਂ BC ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਕੋਈ majestic ability ਕੋਈ compare ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ, the mountains, the ocean, but St. John's, Newfoundland is absolutely beautiful. ਸਾਨੂੰ ਸਾਡੇ ਸਾਰੇ friends ਉੱਥੇ ਜਿਹੜੇ ਰਹਿੰਦੇ ਈਸਟ ਕੋਸਟ ਤੇ, beware of the moose, Sandeep, don't drive fast. Actually ਸਾਨੂੰ ਕੋਈ moose ਦਿਸਣ ਨਹੀਂ ਮਿਲਿਆ ਨਹੀਂ, so ਅਸੀਂ 17,000 kilometers ਚਲਾ ਲਈ ਗੱਡੀ, ਕੋਈ moose ਨਹੀਂ ਦੇਖਣ ਨਹੀਂ ਮਿਲਿਆ। The east coast ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ very old, our ਜਿਹੜਾ BC ਹੈਗਾ very new, like you know our oldest building is the art gallery, whereas you know they have buildings in the east coast that were made in the 1600s. So they preserved those very well preserved. You know ਆਪਣੇ ਖਾਲਸਾ 1699 ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਇਆ ਸੀਗਾ, ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਬਿਲਡਿੰਗ ਦੇਖੀ 1632, it looks like it was built you know in the early 1900s, so well preserved. St. John's ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ I can tell you, you know ਆਪਾਂ ਜੇ multiculturalism ਦੀ ਦੇਖੀਏ ਗੱਲ, there's really no multiculturalism on the east coast. ਸਾਨੂੰ ਇੱਕ ਸਰਦਾਰ ਜੀ ਮਿਲਿਆ ਦੇਖਣ ਵਾਸਤੇ ਸੇਂਟ ਜੌਨਸ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਐਂਡ ਉਹ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਆਏ ਦੌੜੇ, ਤੁਸੀਂ ਕਿੱਥੋਂ ਆਏ ਆ ਜੀ, ਤੁਸੀਂ ਕਿੱਥੋਂ ਆਏ ਆ ਜੀ? ਐਂਡ we're like ਜੀ ਅਸੀਂ ਵੈਂਕੂਵਰ ਤੋਂ ਆਏ ਹੈਗੇ ਆ। ਉੱਥੇ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਹੈਗਾ ਸੇਂਟ ਜੌਨਸ ਦੇ ਵਿੱਚ, there's 2 ਗੁਰਦੁਆਰੇ in the Maritimes, one in Nova Scotia, one in St. John's. St. John's ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਡੇ ਫਰੈਂਡਸ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ 100 ਸਿੱਖ ਫੈਮਲੀਜ਼ ਹੈਗੀਆਂ ਉੱਥੇ, very spread out. So ਕਈ ਬੰਦੇ ਘੰਟਾ ਚਲਾ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਗੱਡੀ, ਕਈ 2 ਘੰਟੇ ਚਲਾ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ। ਸੰਡੇ ਸਵੇਰ ਨੂੰ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੁੰਦਾ, ਐਂਡ ਕਈ ਵਾਰੀ ਲੰਗਰ ਹੁੰਦਾ, ਕਈ ਵਾਰੀ just ਚਾਹ ਪਾਣੀ ਦਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੁੰਦਾ ਹੈਗਾ। But no, they don't have a granthi, they don't have a ragi jatha, just like you know. So must be all professionals basically ਹੋਣਗੇ ਜਿਹੜੇ ਉੱਥੇ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ। So professionals, ਇੱਕ ਅਸੀਂ ਪਟਕੇ ਵਾਲਾ ਮੁੰਡਾ ਦੇਖਿਆ ਸੇਂਟ ਜੌਨਸ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ ਗੱਡੀ ਰੋਕ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕੀਤੀ, and he's like, oh, where are you people from?
ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਕੀਤੀ ਸੀ, ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ provincial legislative buildings ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਦਿਖਾ ਲਈਆਂ, so we went to every capital, and ਉਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਟੂਰਸ ਕੀਤੇ ਹੈਗੇ ਆ, so just ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਹਿਸਟਰੀ ਵੀ ਸਿੱਖ ਲਈਏ। And then after we left St. John's, ਅਸੀਂ 5 ਦਿਨ St. John's ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀਤੇ ਆ, and I can give you a recommendation, July August ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਅਸੀਂ ਮਈ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੁੱਤੇ ਸੀਗੇ, ਸਾਡੇ ਤੋਂ ਸਨੋ ਪਈ ਆ, ਹੇਲ ਪਈ ਆ, ਠੰਡੀ ਇੰਨੀ ਠੰਡੀ ਹਵਾ ਸੀਗੀ, -10 ਆ ਰਿਹਾ ਸੀਗਾ, 100 kilometer an hour winds, but ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਗਲੇਸ਼ੀਅਰਸ ਦੇਖਣੇ ਆ, ਪਫਿਨਸ ਦੇਖਣੇ ਹੈਗੇ, ਗਰੋਸਮੋਰ ਨੈਸ਼ਨਲ ਪਾਰਕ ਜਾਣਾ ਹੈਗਾ, go in July and August। What was the kind of reception you got from the common people? ਜਿਹੜੇ ਉੱਥੋਂ ਦੇ ਲੋਕ ਹੈਗੇ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਕੋਈ ਇੰਟਰੈਕਸ਼ਨ ਵਗੈਰਾ ਹੋਈ? Yeah, I think ਵੀਰ ਜੀ people did so much ਸਤਿਕਾਰ to us, because ਅਸੀਂ 6 ਜਣੇ ਸੀਗੇ, so my mom, my husband, myself and 3 ਬੱਚੇ, ਸਾਡੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਦਸਤਾਰਾਂ ਹੈਗੀਆਂ, they're 10 and 12 years of age, people would come up to us and say, you guys are awesome, oh my gosh, your family is so beautiful, ਗੋਰੇ, so the white folk that has never seen a Sikh in a dastar, ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਸੀਗਾ, you're representing the entire Sikh nation, so ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਆਪਸ ਵਿੱਚ fight ਕਰਨੀ ਹੈ 10 and 12 year old, just remember ਕਿ ਜਿਹੜੇ 5 million Sikhs ਹੈਗੇ ਆ, you're representing them, because people have not seen them। ਅਸੀਂ for example New Brunswick grocery store ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੀਗੀ ਮੈਂ, and the janani just kept going like this, she's like, I think your family is so nice, she goes, are you guys Hindus, are you guys they didn't know about anything, you guys Muslims? I'm like, no, we're Sikh, and then I gave her a little bit of history, Guru Nanak Dev Ji da ਦੱਸਿਆ, and she's like, oh my gosh, she goes, I love it, she goes, I need to learn about you, and ਫਿਰ ਮੈਂ ਜਿਹੜਾ ਅਸੀਂ blog ਕਰ ਰਹੇ ਹੈਗੇ, ਆਪਣੇ ਪੂਰੇ ਟ੍ਰਿਪ ਨੂੰ blog ਕੀਤਾ, ਉਹਨੂੰ ਮੈਂ blog ਦਾ ਦਿੱਤਾ information, ਕਹਿੰਦੀ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ follow ਕਰੂੰਗੀ, and for example ਅਸੀਂ Halifax ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੀਗੇ, ਅਸੀਂ boat tour ਕੀਤਾ, and boat tour ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਬਾਹਰ ਜਾ ਰਹੇ ਸੀਗੇ boat ਦੇ ਵਿੱਚ, and then there was a Mexican sail ship ਜਿਹੜੀ ਆਈ ਸੀ ਮੈਕਸੀਕੋ ਤੋਂ, sail boat, and ਉਹ ਇੰਗਲੈਂਡ ਜਾ ਰਹੀ ਸੀਗੀ, and ਇੱਕ ਭਾਈ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ there's a Sardar on there, there's a Sikh on there, and I said, oh really? And he goes, can you tell the whole boat about Sikhs? And the whole boat was full of people from Russia. So we explained, ਉਹਨਾਂ ਨੇ translator ਨਾਲ ਸੀਗਾ, ਅਸੀਂ ਸਿੱਖੀ ਬਾਰੇ ਦੱਸਿਆ, and they were in awe, and then they're seeing us, Sardar Ji's with the stara, and they've never seen that before, in PEI, just Prince Edward Island ਗਏ, ਇੱਕ ਸਾਨੂੰ ਸਿੰਘ ਮਿਲਿਆ ਗਰੋਸਰੀ ਸਟੋਰ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਵਾਲਮਾਰਟ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਇੱਥੇ ਕੋਈ ਸਿੰਘਸ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ, ਤੁਸੀਂ ਕਿੱਥੋਂ ਆਏ ਆ? ਅਸੀਂ ਕਿਹਾ ਅਸੀਂ ਘੁੰਮਣ ਫਿਰਨ ਆਏ, ਇੱਥੇ ਤਾਂ ਕੁਝ ਦੇਖਣ ਵਾਲਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ। ਅਸੀਂ ਕਿਹਾ ਵੀਰ ਜੀ ਅਸੀਂ ਰੈੱਡ ਸੈਂਡ ਦੇਖਣਾ ਤੁਹਾਡਾ, ਅਸੀਂ ਰੈੱਡ ਧਰਤੀ ਦੇਖਣੀ ਤੁਹਾਡੀ, ਤੁਹਾਡੇ ਆਲੂ ਦੇਖਣੇ ਆ, ਐਂਡ ਐਨਾ ਗ੍ਰੀਨ ਗੇਬਲਸ ਜਾਣਾ। ਹੀ ਗੋਜ਼ ਹਾਂ ਫਿਰ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਕੁਛ ਹੈ ਦੇਖਣ ਵਾਸਤੇ, ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਇੱਦਾਂ ਦੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੇਖਣ ਆਈਆਂ। ਹੀ ਗੋਜ਼ ਮੈਂ ਸੋਚਿਆ ਤੁਸੀਂ ਟੋਰਾਂਟੋ ਵਰਗੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੇਖਣੀਆਂ, ਜਾਂ ਮੌਂਟਰੀਆਲ ਵਾਲੀਆਂ, ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ, ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਉਸ ਸ਼ਹਿਰ ਚੋਂ ਆਏ ਹੈਗੇ, ਉਹ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਦੇਖ ਹੀ ਰਹੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ। ਐਂਡ ਲਾਈਕ we saw this historical building, ਅਸੀਂ PEI ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੇਖੀ, that was made, the one I was telling you, 1632. And ਅਸੀਂ knock ਕੀਤਾ door ਤੇ, and they said, come on in. So it was in Charlottetown, and ਅਸੀਂ ਸੋਚਿਆ, ਅਸੀਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਦੱਸਿਆ, 1699 Khalsa was created. This is 60 years before that. And can you imagine, this is what Sikhi, this is where we came from. This, and ਜਿਹੜੀ ਉਹ heritage building ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ wood ਦਾ ਕੰਮ, all done without bijli, all the marble come, because there's no electricity until 1900s, right? So that was kind of cool to see. I can tell you my favorite place is New Brunswick. Wonderful ji, we'll go for a short break, we'll come back, and New Brunswick ਤੇ ਹੋਰ ਸ਼ਹਿਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਤੁਹਾਡੀ observances ਸੀ ਤੇ ਕੀ ਤੁਹਾਡੇ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਸੀ, ਇਸ ਬਾਰੇ ਜਾਣਕਾਰੀ ਲੈਣੇ ਥੋੜੀ ਜਿਹੀ ਬ੍ਰੇਕ ਤੋਂ ਬਾਅਦ। ਹਰ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਕਾਨੂੰਨੀ ਸਲਾਹ ਲਈ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਤਜਰਬੇਕਾਰ ਤੇ ਐਕਸਪਰਟ ਲਾਅ ਗਰੁੱਪ ਦੀ, ਜਿੱਥੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਹੀ ਗਾਈਡੈਂਸ ਮਿਲ ਸਕੇ। ਐਸੀ ਹੀ ਇੱਕ ਲਾਅ ਫਰਮ ਹੈ ਸਬਰਵਾਲ ਲਾਅ ਗਰੁੱਪ, ਜਿੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਆ ਕੇ ਸਹੀ ਕਾਨੂੰਨੀ ਸਲਾਹ ਲੈ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਚੰਦਨ ਸਬਰਵਾਲ ਨਾਮਵਰ ਵਕੀਲ ਹਨ ਜੋ ਹੋਰ ਕਾਨੂੰਨੀ ਮਾਹਰਾਂ ਨਾਲ ਫੈਮਿਲੀ ਲਾਅ ਵਿੱਚ ਸਪੈਸ਼ਲਾਈਜ਼ ਕਰਦੇ ਹਨ। ਡਾਈਵੋਰਸ, ਸੈਪਰੇਸ਼ਨ ਐਗਰੀਮੈਂਟ, ਚਾਈਲਡ ਤੇ ਸਪਾਊਸਲ ਸਪੋਰਟ, ਸਮਾਲ ਕਲੇਮਸ, ਘਰਾਂ ਦੀ ਖਰੀਦੋ ਫਰੋਖਤ, ਪ੍ਰਾਪਰਟੀ ਡਿਵੀਜ਼ਨ ਆਦਿ ਬਾਰੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਐਕਸਪਰਟੀਜ਼ ਦਾ ਫਾਇਦਾ ਜ਼ਰੂਰ ਲਓ। ਕਾਲ ਕਰੋ 6046386998। ਸੋ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਜੀ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ ਆਪ ਸਭ ਦਾ ਅੱਜ ਦੇ ਇਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਵਿੱਚ। ਨਵੇਂ ਐਕਸਪੀਰੀਐਂਸਿਸ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਜੀ ਕਿ ਜਦੋਂ ਬੰਦਾ ਟਰੈਵਲ ਕਰਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਪ੍ਰੈਕਟੀਕਲ ਐਕਸਪੀਰੀਐਂਸ ਜਿਹੜੇ ਮਿਲਦੇ ਨੇ ਉਹ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਅਮਿਟ ਛਾਪ ਛੱਡ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਉਹੀ ਕੁਝ ਸੰਦੀਪ ਕੌਰ ਜੀ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਪਰਿਵਾਰ ਨੇ ਮਹਿਸੂਸ ਕੀਤਾ ਤੇ ਐਕਸਪੀਰੀਐਂਸ ਕੀਤਾ, ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਆਓ ਕੁਝ ਹੋਰ ਜਾਣਕਾਰੀ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਕਿਹੜੇ-ਕਿਹੜੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਐਕਸਪੀਰੀਐਂਸਿਸ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਵੀ ਕੁਝ ਸਿੱਖ ਸਕਦੇ ਹਾਂ।
ਜੀ ਸੋ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸ ਰਹੇ ਸੀ ਕਿ ਨਿਊ ਬ੍ਰੰਸਵਿਕ ਵਾਸ ਯੋਰ ਬੈਸਟ ਪਲੇਸ ਜਿਹੜੇ ਹਾਂਜੀ ਸੋ ਅਸੀਂ ਡਰਾਈਵ ਕਰ ਰਹੇ ਨਿਊ ਬ੍ਰੰਸਵਿਕ ਨੂੰ ਐਂਡ we're on the ocean I mean the ocean side and beautiful houses and then ਅਸੀਂ on the legislative building ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ RV ਸਾਨੂੰ ਅੱਗੇ ਪਾਰਕਿੰਗ ਮਿਲ ਗਈ RV ਦੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਮਿਲਦੀ ਸੀ ਪਾਰਕਿੰਗ ਵਾਸਤੇ ਪਰ ਉਹ ਅੱਗੇ ਮਿਲ ਗਈ ਸਾਨੂੰ so we were ਸਾਹਮਣੇ ਮਿਲ ਗਈ so we were happy and as we're driving up we can see protesters ਉਹ ਆ ਰਹੇ ਹੈਗੇ they're honking the horns they have flags and ਬੱਚੇ are getting scared I'm like don't worry we'll see a protest it'll be good and Gagetown ferry ਦੀ protest ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ ਬਾਹਰ ਅਸੀਂ ਅੰਦਰ ਗਏ and then they you know they've never seen Sikhs before they said Sikhs have never come to the New Brunswick assembly that they can think of wow so we're like okay that's good and then sanu swagat kita sergeant in arms so that's the top cop of New Brunswick so he came up to us and you know talked about our Kirpan and all that kind of stuff he said no problem come on in ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਅੰਦਰ ਲੈ ਕੇ ਆਂਦਾ ਕਹਿੰਦਾ I'll give you a tour ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹ ਜਨਾਨੀ ਸਾਨੂੰ ਕੁਐਸਚਨ ਪੁੱਛਦੀ ਰਹੀ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕਰ ਰਹੇ ਆ ਅਸੀਂ ਦੱਸਿਆ ਸੀ ਕੈਨੇਡਾ ਦੀ ਟੂਰ ਕਰ ਰਹੇ ਆ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਸਾਰੀ ਲੈਜਿਸਲੇਟਿਵ ਅਸੈਂਬਲੀਜ਼ ਖਾ ਰਹੇ ਹੈਗੇ she's like that's cool she goes let me go introduce you to the speaker of the house we're like what so she's like speaker of house ਵੀ ਆ ਗਿਆ on ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਬਾਤ ਕੀਤੀ ਕਹਿੰਦੇ ਤੁਸੀਂ ਆ ਜਾਓ question period ਵੀ ਦੇਖਿਓ and ਅਸੀਂ you know ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਬਾਹਰ protest ਵੀ ਦੇਖ ਲਿਆ you could hear it because they were calling for the premier so they were yelling for the premier you could hear it through the walls ਅਸੀਂ legislative building ਦੇ ਵਿੱਚ ਗਏ ਹੈਗੇ ਉਹ question you know introductions ਹੋਈਆਂ question period ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਇਆ and then speaker ਖਲੋ ਗਿਆ and he goes I want to introduce a very special family oh wow ਫਿਰ on 4-5 ਮਿੰਟਾਂ ਬਾਰੇ ਸਾਡੇ ਬਾਰੇ ਗੱਲ ਕੀਤੀ and we were like what's going on here and then you know ਸਾਰਾ premier ਸਾਰੇ ਬੈਠ ਕੇ ਸਾਡੇ ਉੱਪਰ ਦੇਖ ਰਹੇ ਸੀਗੇ then they gave us a standing ovation ਉਹ ਦੇਖ ਕੇ ਖਲੋ ਗਏ and then it was such a good experience and then we came out ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ you know ਤੁਹਾਡੇ legislative documents ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਰੇ ਨਾਂ ਆਉਣੇ ਸਾਰੀ speech ਆਉਣੀ ਹੈ so ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ email ਕਰਾਂਗੇ we're like thank you we get out CBC radio's there okay and they talk to you they want to interview us now so they're like we want to interview you about your travels and you know not many young families travel kardiyan hagiyan like if you look in the RV market it's seniors and they were surprised ਕਿ ਅਸੀਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਸਕੂਲ ਚੋਂ ਬਾਹਰ ਕੱਢ ਕੇ you know ਕੀਤਾ ਗਿਆ and then you know everywhere we went Virji in every store we went every restaurant we found a vegan restaurant there we were given the utmost respect like a red carpet treatment ਹੁੰਦਾ ਗਿਆ you know people were like you know hello gee good morning good afternoon it just felt good it felt that we were being respected and I can tell you Virji ਅਸੀਂ ਜਦੋਂ Vancouver ਤੋਂ ਤੁਰੇ all the way to Chicago we never saw any person of color okay so the whole northern United States highway 90 the upper we saw no banda of color it was all the good American white folk ਜਿਹੜੇ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਜਿਹੜੇ ਸਾਨੂੰ ਮਿਲੇ ਹੈਗੇ but again with respect when we made our way back to Quebec and Montreal ਅਸੀਂ you know ਜੋ ਆਪਣੇ Quebec ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਇਆ ਸੀਗਾ couple months ago ਅਸੀਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਸੀਗਾ ਕਿ you know there could be some hatred here so you need to be careful ਤੁਸੀਂ you know ਕਿਸੇ ਦਾ fun ਨਹੀਂ ਬਣਾਉਣਾ ਹੈਗਾ be responsible you know individuals but I can tell you we had the most respect again in Quebec you know ਜੋ ਅਸੀਂ grade 12 ਤੱਕ French ਪੜ੍ਹੀ ਸੀ ਉਹ ਟੁੱਟੀ ਫੁੱਟੀ ਜਿਹੀ ਪੰਜਾਬੀ I mean French ਨੂੰ ਬੋਲ ਕੇ ਆਪਣਾ ਕੰਮ ਚਲਾ ਲਿਆ ਸੀਗਾ ਉੱਥੇ but beautiful Quebec is so historical like it's Europe ਮੈਂ Europe ਜੋ ਗਈ ਸੀ Poland ਦੇ ਵਿੱਚ you know the smaller ਗਲੀਆਂ the artists in the thing all cobblestone walkways you know staircases ਜਿਹੜੀ community ਨੂੰ connect ਕਰਦੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ and very touristy ਜਿਹੜੀ ਆਪਾਂ Maritimes was not very touristy but Quebec and Montreal very touristy lots of ਜਿਹੜੇ hop on hop off buses ਸਾਰੀਆਂ full ਸੀਗੀਆਂ ਸਾਰੇ ਜਿਹੜੇ bar cafe full ਸੀਗੇ with English speaking people so you know Montreal is more English speaking Quebec City is very little English New Brunswick ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕੋਈ English ਬੋਲਦਾ really it's very French all the road signs are in French in Quebec so if you can't read any French you're in trouble because there's no English stop ਦੇ ਵਿੱਚ arrête ਲਿਖਿਆ ਗਿਆ so do you know what I mean we met a family from Prince George husband wife and sister ਆਏ ਸੀਗੇ and you know they knew lots of Sikhs so you know they came up to us right away and said Sat Sri Akal we're like what are they saying Sat Sri Akal to us new experiences ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਕਿ ਤੁਹਾਡੀ ਆਫ ਕੋਰਸ ਬੱਚਿਆਂ ਵਾਸਤੇ ਇੱਕ ਲਾਈਫ ਚੇਂਜਿੰਗ ਇਹ ਟੂਰ ਹੋਏਗਾ ਸੋ ਇੱਥੋਂ ਤੁਸੀਂ ਮੈਰੀਟਾਈਮ ਤੋਂ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਆਗੇ ਪ੍ਰੇਰੀਜ਼ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਇੱਥੇ ਕਿਹੋ ਜਿਹਾ ਤੁਹਾਡਾ ਰਿਸਪੌਂਸ ਰਿਹਾ ਆਈ ਥਿੰਕ ਔਰਵਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਸੀਗੇ ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਐਮਪੀ ਰਣਦੀਪ ਸਰਾਜ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਪੜ੍ਹਿਆ ਹੈਗਾ ਔਨ ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਸਪੈਸ਼ਲ ਟੂਰ ਕੀਤਾ ਸੀਗਾ ਸੋ ਵੀ ਥੈਂਕ ਹਿਮ ਵੈਰੀ ਮਚ ਫॉर दैट ਬੱਚਿਆਂ ਨੇ ਬੜਾ ਕੁਝ ਸਿੱਖਿਆ ਉੱਥੇ ਵੀ ਗਾਟ ਟੂ ਗੋ ਟੂ ਦ ਪੀਐਮਓ ਆਫਿਸ ਇੱਕ ਮੇਰੀ ਨੀਸ ਹੈਗੀ ਆ ਪੇਜ ਹੈਗੀ ਆ ਸੈਨੇਟ ਵਾਸਤੇ ਸੋ ਸ਼ੀ ਟੁਕ ਅਸ ਇਨਟੂ ਦ ਸੈਨੇਟ ਰੂਮਸ ਐਂਡ ਸਟਫ ਲਾਈਕ ਦੈਟ ਸੋ ਦੈਟ ਵਾਸ ਗ੍ਰੇਟ ਪ੍ਰੇਰੀਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ very slow there's not much happening life is slow
they're like, you know, ਜੇ ਅਸੀਂ Winnipeg ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੀਗੇ ਇੱਥੇ Saskatoon ਚੋਂ family ਆਈ ਸੀ ਇਸੇ ਨੂੰ ਪੁੱਛਿਆ Saskatoon ਚ ਕੀ ਕਰਨ ਵਾਲਾ they're like nothing we're like what do you mean nothing they're like just drive around you'll see a Walmart a Home Depot a Costco that's what you have to see but like you know ਅਸੀਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ Moose Jaw ਲੈ ਗਏ we went to Regina went to the legislative buildings we went to the historical museums so there is history but I think ਆਪਾਂ ਸਾਰੇ undervalue ਕਰਦੇ ਆ Winnipeg ਨੂੰ and Regina like the Saskatchewan and Manitoba get undervalued but you know we showed the bache the Louis Riel and how what his contribution was for the Métis people how he you know was started the political stuff and you know in Manitoba they've had so many flags we didn't know that I didn't know that I took lots of history classes but ਜਿਹੜੀ flags the history ਹੈਗੀ ਆ you can only get that once you actually see the flags in Winnipeg in Winnipeg yeah and then you know ਜਿਹੜੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ legislative house ਹੈਗੀ ਆ of Saskatchewan it's all green you know how we say Rough Rider Nation you know football team is green their carpet is green in their legislative building baki and the red or blue red or blue and then all their marble is from different parts of the world there's 36 different kinds of marble all green okay they're molding green we're like no wonder why the Rough Rider Nation is green but lots of people like you know you can tell Saskatchewan is a football province so people are passionate about it absolutely very passionate ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ Saskatchewan ਦੇ ਉੱਥੋਂ ਪਾਈਆਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ and ਇੱਥੋਂ ਨਿਕਲ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਪਹੁੰਚੇ ਜੀ Alberta yes we went to Edmonton Alberta ਚ Edmonton Whitecourt Jasper so ਤਿੰਨ ਚੀਜ਼ਾਂ ਸੀ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ already couple years ago Airdrie Drumheller Calgary ਕੀਤਾ ਸੀ ਬੱਚਿਆਂ ਨਾਲ so we went more north and then from there you came back to Vancouver yeah but ਉੱਥੇ you know in Fort Mac ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ fire ਹੈ ਗਿਆ all the way from St. John's to Edmonton everybody's affected everybody had little coin things you know they told us in Saskatchewan that 80% of the people living in the Fort Mac area are Newfies so they're from Newfoundland so they had lots of like you know different donation things happening you know West Edmonton Mall ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਰੀ ਦੁਕਾਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਿਖਿਆ ਗਿਆ 10% of our sales $1 from every you know $100 sold so the magnanimity of the Canadians was visible ਜਿੱਥੇ ਕਿ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਸਪੋਰਟ ਦੀ ਲੋੜ ਤੇ ਸਾਰੇ Canadians ਨੇ ਅੱਗੇ ਆ ਕੇ ਉੱਥੇ ਸਪੋਰਟ ਵੀ ਕੀਤਾ ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਸੀਗੇ ਕਿ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਲਵ ਹੈ ਗਿਆ for each other is very evident and we felt no racism I can tell you that you know other than pyar it was a great experience for you and definitely you will recommend ਕਿ ਵੀ ਹਰ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਟੂਰ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਲੈਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਨੇ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਲਾਈਫ ਚੇਂਜਿੰਗ ਖਾਸ ਤੌਰ ਤੇ ਬੱਚਿਆਂ ਵਾਸਤੇ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹਾਂਜੀ ਐਂਡ ਸਾਡੇ ਵੈਬਸਾਈਟ ਤੇ ਵੀ ਅਸੀਂ ਬਲੌਗ ਕੀਤਾ ਪੂਰਾ ਬਲੌਗ ਕਿੱਥੇ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ so www.nsmftravels.com ਪੂਰਾ ਅਸੀਂ 22 ਡੇ ਤੱਕ ਕਰਦੇ ਹੈਗੇ ਫਿਰ ਅਗਲੇ 10 ਦਿਨ ਅਗਲੇ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਆ ਕੇ ਹੁਣ ਕਰੋਗੇ ਤੁਹਾਡਾ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਜੀ ਇਹ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਨ ਲਈ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਐਂਡ ਅਗੇਨ ਬੈਸਟ ਵਿਸ਼ੇਸ ਐਂਡ ਥੈਂਕ ਯੂ ਫॉर ਸ਼ੇਅਰਿੰਗ ਯੂਰ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ